إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اتقوا الله عز وجل. Бусалба нах, везий сийлахь волчу АллахӀ Делах кхоьруьйтуш. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Делах кхоьруьйтуш шу. واعلموا, шуна дӀахаийла, вайн массарна а дӀахаийла, أن مفتاح الجنة التقوى, оцу ялсаманин доккха догӀа, хьо дуьнен чохь волуш хьо Делах кхерар ду хьуна. Дуьнен даьхни хьан дара аьлла, я хьох ницкъ бара аьлла, я хьоьгахь хьал дара аьлла, я хьо хаза вара аьлла. Оцунна царна ялсаманин неӀарш ахь йоьллур яц хьуна. И ялсаманин неӀарш хьайоьллуш хила долуш долу догӀа Делах хьо кхерар ду хьуна. Делах кхерар хӀун ду, ай бусалба вежарий? АллахӀ Делах кхерар иза ду хьуна, АллахӀан дукха дезаш хила долуш долу белхаш, АллахӀ Дала хьайна тӀедехкина хила долуш долу амраш дуьззина кхочушдар ду хьуна. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала ца магийтина белхаш ду хьуна. И белхашах Ӏаддитар ду хьуна. АллахӀ Дала дозанаш дина хьуна массо а хӀумангахь, мегаш дерг, ца мегаш дерг, уьш ахь лардар ду хьуна, Делан дозанаш ахь лардар ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла вай. Цхьа а шеко йоцуш, оцу ялсаманен чу гӀум беш, уьш дуьнен чохь АллахӀах кхоьруш хиларш бу. И ялсамане хӀинца а хӀокху сахьт АллахӀ Дала кхолла а кхоьллина, шен охӀланга хьоьжуш лаьтташ ю иза. Хьанна кхоьллина ю аьлча, АллахӀ Дала: «أعدت للمتقين», муттакъинашна кхоьллина ма ю ша иза. Дуьнен чохь шех кхоьруш хила болчарна, шена хьалха хьесталуш хила болчарна, ша реза ван гӀерташ, дика Ӏибадаташ деш хила болуш болчарна, дика белхаш бечарна гечдина ма ю ша иза, царна хазийна ма ю ша иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «إن المتقين», дуьнен чохь АллахӀах кхерар хила болуш болу нах, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «في جنات وعيون». Оцу ялсаманин бошмашкахь хир ма бу уьш. Оцу ялсаманин охӀлан хир ма бу уьш, шена чохь татолаш лелаш, шена чохь цхьа тамашийна, цхьа инзаре даккхий ниӀматаш долуш, йолуш оцу ялсаманин чохь хир бу уьш, ялсаманин охӀлан хир бу уьш. «ادخلوها بسلام آمنين». Уьш оцу ялсаманин чу боьлхучу хенахь, цаьрга эр ма ду хьуна, шайн цхьа а кхерам боцуш, шаьш цхьана а хӀуманно гӀайгӀане дийр доцуш, цхьана а балано балане лоцур доцуш, цкъа а цхьана а хӀумане хьашт хин доцуш, хӀара ирсе йолуш йолчу, маьрша йолуш йолчу хӀокху ялсаманин чу маьрша долуш догӀийла шу. Тешам бу шуна. ХӀара дахар цкъа а дӀахедар ца хилар, даим иштта ирсе долуш, иштта могуш долуш, иштта кегий долуш, хӀокху ялсаманин чохь хир ду шу аьлла, неӀарехь царна кхаьънаш богӀуш малайкаш хир ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. И ялсамане, бусалба вежарий, тахана, тахана яккха езаш ю хьуна иза. Тахана хьо жима волчу хенахь, хьайн дегӀахь ницкъ болчу хенахь къахьега лаьий. Къанвеллачу хенахь, хьайн дегӀе ницкъ дӀабаьллачу хенахь, хьо къежвеллачу хенахь, кхиамаш балур бу хьуна, тӀаьххьара дӀа ма тетталахь, я къанваллалц хьо вехий ма ца хаьа, валар Ӏожалла хьоьга ма ца йогӀур ю ма ца хаьа. Цундела хьо кхана Ӏуьйренга ваьллахь, суьйренга ма хьежалахь, суьйренга ваьллахь, Ӏуьйренга ма хьежалахь, баьхна вайга, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсамане яккха кхиамаш бойтийла вайга. Ялсамане яккха, ялсамане чу вуьгуш хила долуш долу, хаза хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат дан АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша дерриге дӀакхалхор ду вай. Тахана хьан хаьттичи, мел ийман гӀийла долуш верг, я мел ийман доцуш верг, я цхьа а хӀума бакъ ца деш волчуьнга ахь хаьттичи, валар хьо теший аьлчи, муьлххачунна хууш хӀума ду иза валар. ХӀора дегӀана а хаьа ша лийр вуй, шен хан чекхъер юй. Примерно аьлчи а, ша мел вехар ву хӀоранна хаьаш ду. Мел дукха ваьхчи а, 40 шо, 45 шо кхин дехьа вер воций тахана вайна хаьаш ду. Тахана йолуш йолу цамгаршций а, тахана вай бууш хила болуш болу цӀена боцу кхачанций а, хьалхалернаш оцу заманехь бовлабеллехь а, 100 шарахь бовлабеллехь а, тахана вай оцу хене кхачалур доцуш, жимма а доьхна хьал ду вай, кхача цӀена бац вай. Зама хала еана вай. Цундела вай хенаш тӀаьхь-тӀаьхьа бусалба вежарий кӀезиглуш ю вай хенаш, лахлуш ю вай хенаш. Ткъа вай хӀун дан деза? Дан хӀун ду хьал аьлча, кхин паргӀатдевлла вай. Хьуса ткъе 10 шаренга ваьлла хила волуш волу стаг ша кхин дуккха а вехар ву моьттуш ву. Къежа ваьлла, 20 ваьлла хила волуш волу стаг ша гуттар а дуккха а вехар ву моьттуш ву. Ванах, цкъа ойла а йина, Дела, хӀинца со хан ма вели, сан мел дукха ваьхча йиснарг дукха хан ма яц. ХӀинца сайн Дела реза ву, ас хӀун дан деза те, ас хӀун лелор дара те аьлла, бӀаьрза ваьлла ваххьийша, схьа а вац. Тамашийна бохк бу иза, бусалба вежарий. Валлахи, тахана ца яккхахь, ялсамане вай йоцуш дуьсур ма ду. Ялсамане тахана яккха еза шуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. «كل نفس ذائقة الموت». АллахӀ Дела аьлла ма ваьлла, хӀора дегӀе валар Ӏовшуьйтур ма ду ша. ХӀора дегӀ кхалхор ма ду ша. «وإنما توفون أجوركم يوم القيامة». Баккъала а, кхана долчу къематдийнахь ша шу юхахӀиттор ма ду. Аша дуьнен чохь долчу хенахь дина хила долуш долу, аша лелийнарг, аша динарг, аша дийцинарг, шу ша дерриге а хӀуманах ша шуна жоп доьхур ма ду, аша динчун бекхам бийр ма бу ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز». Оцу денахь, жоьжахатенахь Дала кӀелхьарваьккхинарг мила валахь, жоьжахатен кӀелхьара те воккхур волуш ву оцу денахь. Хьо дуьнен чохь волчу хенахь хьо АллахӀ Делах кхераро воккхур ву. АллахӀ Дела реза вахича, АллахӀна хьалха хьо хьеставаларо воккхур ву. Къуръано, суннато бохучу тайпара хьайн дахар дӀадахьаро воккхур ву-кх хьо оцу денахь жоьжахатен кӀелхьара. Цундела дуьнен чохь волуш и кечам бина, оцу эхарт дӀавахана хила волуш волниг АллахӀ Дала жоьжахатен гена воккхур ву иза. Цундела боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: оцу денахь жоьжахатенахь гена ваьккхинарг мила валахь, «فقد فاز». Ирсе хилла шуна иза. Декъала хилларг и ву шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور». Аша дуьнен чохь йоккхуш хила йолуш йолу, кӀеззиг хила йолуш йолу хан, шу Ӏехош хила долуш долу, шу Ӏехош хила долуш долу дахар ду шуна иза. Адам Ӏехош дахар ду шуна иза, кӀеззиг дахар ду шуна, доцу дахар ду шуна, цхьа а мах бац шуна. Дуьнен дахаре боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, дуьнен дахаре, дуьнен даьхнаш, дуьнен синкъерамаш шаьш ма Ӏехадайталаш, жоьжахатен шайн догӀмаш кӀелхьарда къахьегалаш боху, хьо ирсе хила хьо лаьаш валахь, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. ДогӀур ду вайга валар, бусалба вежарий. «قل», хӀай Мухьаммад, хӀай Мухьаммад, дӀаала, хӀай уммате дӀаала. «إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم». Шуна ца дезаш, аша гена дӀатоьттуш долу и валар, гена дӀатоьттуш ду вай оцу сахьте валар. Цхьа а валар тӀе а озийна, воьлхуш вац вай, кхеравелла. Цхьа а валар тӀе а озийна, бозанашка хьалакхеттина, АллахӀна сужуде а вахана, мажеш елларг бӀаьрг белхош вац вай. Ламазан дӀахӀоьттинчу хенахь бос баьхна вац вай цхьа а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Ийман хьакъ ма-дду ийман диллинчеран, хьакъ ма-дду шайн ийман чӀагӀделлачеран сипаташ ду уьш. Вай дӀакхелхар ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху хьайн умматехь дӀаала, аша гена тоьттуш хила долуш долу и валар, шуна ца дезаш хила долуш долу и валар, шу шех къехкаш хила долуш долу и валар, шуна лиъчий, шуна ца лиъчий а, ша шуна тоьхна хила йолуш йолу хан Ӏаьлла тӀе ма кхаьччинехь, и валар шуьга догӀур ду аьлла. «ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة». Цул тӀаьхьа цаьрга дӀаала, уьш юханехьа шен хан тӀекхаьчча юха денбина, къайлаха долуш долу къайленаш, гуччохь йолу санна цхьатерра къайленаш евзаш хила волуш волчу шена хьалха уьш дӀахӀуьттур буй, дӀахаийталахь хьайн уммате, ай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فينبئكم بما كنتم تعملون». ТӀаккха оцу денахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, оцу денахь аша дуьнен чохь мел лелийна хила долуш долу хӀума ша шуна хьа а дуьйцуш, шуьга мукъарло а дойтуш, иштта къа дира ахь дира, иштта зулам дира ахь дира, иштта ямартло йира ахь йира бохуш, нагахь санна вочу агӀор Ӏамал шилахь, хьоьга хьайга мукъарло а дойтуш, ахь дина хила долуш долу ша дерриг дуьйцур ду ша, ахь динчун бекхам бийр бу ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ма хӀумма къайлагӀур долуш дац вай, хӀай бусалба вежарий. Вай Дела вазвара, вай хӀуъа лелийчи, вай мел къайладаьккхичи, цхьа хӀума къайладер долуш дац шуна. Къайленаш хууш ву и сийлахь волу АллахӀ Дела. Амма бакъ ду, хӀай бусалба вежарий, вай жима бахьанаш леларахь. АллахӀ Дела реза вахийта вай жима къахьоьгий. Сийлахь волчу АллахӀа вай дӀакхалха заман гахь ялсаманенца кхаънаш бохуьйтур бу-кх вай. Хьайга валар деанчу хенахь хьо уггар чӀогӀа кхеравелла, хьайн дахарехь кхин цкъа а, кхин цул а чӀогӀа кхералур воцуш, хьайга валар деанчу хенахь, хьо билггал дӀакхелха вуй хьайна хиъчул тӀаьхьа, хин болуш болу кхерам хьайн дахаре цкъа а хьуна тӀе а оттабелла хир ма бац хьуна. Улле беана хир ма бац хьуна, мел боккха кхерам и хиллехь а. Цул а боккха кхерам ма бац. «فأصابتكم مصيبة الموت», ма аьлла АллахӀ Дала. Валар бала аьлла, боккха бала бу иза. И валар. Делахь а, цхьаболчарна кхаъ хир болуш бу шаьш дӀакхелхачу замангахь. Оцу везий-сийлахь волу АллахӀ Дала дӀакхелхачу замангахь шайна кхаънаш баьхначарах дойла вай. Хьо дӀакхелхачу замангахь, хьо уггар воьхучу замангахь, хьо уггар кхеравеллачу замангахь, АллахӀ Дала хьайна ялсаманенца кхаъ баккха лаьий хьуна? Лаьа ма вайна. СубхьаналлахӀ, АллахӀ Дала оцарах дойла вай. АллахӀ Дала шен цхьана лайша шийша дӀакхелхачу замангахь ялсаманенца кхаънаш боуьйтур болуш ма бу. Кхера ма лолахь, гӀайгӀане ма хилалахь. Уггар чӀогӀа, хьан ирсе тӀаьхье хуьлу те, я дакъазе тӀаьхье хуьлу те аьлла, уггар оьрсийн маттахь решающий момент ду иза, хьо ялсаманен чу воьду, я жоьжахатен чу воьду. АллахӀу акбар, АллахӀ Дала ийман цхьа долуш кхалхар лойла вай. Оцу замангахь АллахӀ Дала дуьнен чохь ша реза вахара, шена хьалха хьестабелла хилла болчарна кхаънаш бохуш, стигалара малайкаш охьадуьссуьйтур долуш ду. Оцунах лаьцна дийций вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ийман цхьа долуш кхалхар лойла вай. «إن الذين قالوا ربنا الله». Уьш шаьш дуьнен чохь болчу хенахь, шайн АллахӀ Дела, шайн Дела АллахӀ ву аьлла хилла болуш болу уьш. Шайн Дела АллахӀ ву аьлла, АллахӀ хьакъ ма ду цхьаъ вина, Цунах теш хилла болуш болу уьш. «ثم استقاموا», и АллахӀ цхьаъ винчул тӀаьхьа, и цхьаъ винчул тӀаьхьа шайн ийманаш чӀагӀдина хилла болуш болу нах. Шайн ийманаш чӀагӀдина хилла болуш болу нах, хьай бусалба вежарий. Стенца чӀагӀдеш ду те и ийман? Стенца чӀагӀдеш ду те иза? АллахӀ Далла дукха дезаш хила долуш долу Ӏамал, Ӏибадат царна чӀагӀдеш ду-кх. АллахӀан дукха дезаш хила долуш долу Ӏибадаташ дарций чӀагӀдеш ду-кх. Вай денна хьан дуьйцуш хила долуш долу и Ӏибадаташца. Цул тӀаьхьа шайн ийманаш чӀагӀдина хила болуш болу уьш, уьш дӀакхелхачу замангахь, уггар кхерамечу меттигехь, «تتنزل عليهم الملائكة», уьш дуьнен чохь шаьш кхоьруш хилар бахьана долуш, уьш дуьнен чохь шаьш могуш болчу хенахь, ша реза ван гӀерташ цара къахьегар бахьана долуш, ша реза ван гӀерташ цара хаза Ӏибадаташ дар бахьана долуш, АллахӀ Делан омранца царна малайкаш охьадуьссур ду-кх. АллахӀ Делан омранца царна и малайкаш охьа а дуьссур ма ду хьуна, эццахь дӀакхелхаш хила волуш волчуьнга оцу малайкаша эр ма ду хьуна, эццу замангахь цуьнан тӀехӀиттина мел дукха нах балахь а, эцу нахана гуш дац и малайкаш, эцу кхелхаш волчуьнга гуш ду и малайкаш. Оцу малайкаша эр ду: «ألا تخافوا ولا تحزنوا». Кхера ма лолахьний, гӀайгӀане ма хилалахьний, эр ду-кх. АллахӀу акбар, ма боккха бохь бу иза тӀаккха, хьажахь. Ма боккха бохь бу иза, ма боккха кхаъ бу иза. Оцу аятангахь ийман диллина хила болуш болчарна боккха кхаъ бу. Ийман диллина болчарна, шайн ийман чӀагӀдан гӀерташ, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, хаза Ӏамал-Ӏибадаташ деш хила болуш болчарна, шайн ийман чӀагӀдан гӀерташ, къахьега хила болуш болчарна боккха кхаъ бу эццигахь. И Делан Элчанна ларах дӀабахийтина хила болуш болчарна боккха кхаъ бу эцу аятангахь. «بأن الملائكة», оцу АллахӀан гергахь оццул сийлахь долу, оцу АллахӀ Делан и цӀена хила долуш долу и лайш, и малайкаш охьадиссар, и тӀаьххьара дӀакхелхачу замангахь, хӀокху дуьнен чуьра и дӀаволлучу замангахь дуьссу и малайкаш, оцу малайкаш кхаьънаш боху цуьнан. Уьш теме бо оцу малайкаша, кхелхаш верг теме во цара, и кхера ца валийтархьама, и гӀайгӀане ца хилийтархьама, кхера ма лолахьний, хӀинца хьо воьдуш хила долуш долчу оцу некъах, оцу эхартах кхера ма лолахьний, цхьана а хӀуманех гӀайгӀане ма хилалахьний, ахь дуьнен чохь дитина долуш долчу дуьненах гӀайгӀане ма хилалахьний, бохуша, кхаьънаш ма боху цара. «فإنا نخلفكم فيه», дуьнен чохь Делан омранца шуьца дара шаьш, кхана ду, хӀинца эхартахь шуьца хир ду шаьш бохуша, оцу малайкаша кхаьънаш боху цара. Хьовсийша, ялсаманенца кхаъ боккхуш бу царах. ДӀакхелхаш ву хьо. «وأبشروا بالجنة», кхаъ бу хьуна, эр ду цара. Кхаъ бу хьуна ялсаманенца, «التي كنتم توعدون», аша бахьанаш леладахь, и ялсамане яккхийча аша къахьегахь, шуна хин йолуш йолу, хин ю аьлла хила йолуш йолу и ялсаманенца кхаъ бу шуна. «نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Дуьнен чохь, эхартахь тхо шуьца ду шуна, Дуьнен чохь Делан омранца шу Ӏалашдора шуна оха. Шуна Деле гечдар дехара шуна оха. Шуна ялсамане ехара шуна оха. Шун жоьжахатин ларде бохуш Деле доӀанаш дора шуна, хӀинца эхартахь шу санна ду шуна шаьш бохуш, оцу малайкаш, эс дӀакхелхаш хила болуш болчарна кхаьънаш богӀур болуш бу. Хьовсийша, стенца боккхуш бу хьуна кхаъ? Ялсаманенца боккхуш бу хьуна кхаъ. Хьо дӀакхелхачу замангахь хьан Делаца хир йолуш йолу ойла, хьан тӀаьхьенга хьаьжжина хир долуш ду хьан хьал. Хьо ийман ирсе тӀаьхье дӀакхелхина я дакъазе дӀакхелхина. Эцара иштта малайкаш хьуна ялсаманенца кхаьънаш богӀуш хилча, хьо кхера ма ло, Дала хьуна гечдеш ду хьуна, хьо гӀайгӀане ма хила, хьуна ялсаманенца кхаъ бу хьуна бохуш, хьо дӀакхелхачу замангахь малайкаш хьайн кхаьънаш богӀуш хилча, хьан Делаца хӀун ойла хир ю алахь тӀаккха? Делан къинхетам ма чӀогӀа сатосур ду ахь тӀаккха. Делаца ойла ма чӀагӀлур ю хьан, ма талур ю хьан, тӀаккха АллахӀ Дела волчу шовкъе хир ву хьо. АллахӀ Дела волчу шовкъе хир ву хьо, дуьненан шовкъ дӀаер ю хьан. Цундела АллахӀ Дала церан ойланаш таярхьама, шеца йолуш йолу ойланаш цӀанъярхьама баккхуьйтуш бу и кхаъ, бусалба вежарий. И кхаъ баккхийта къахьега деза. И кхаъ баккхийта, хьо нохчо вара, хьо ницкъ болуш вара, хьо хьарбо вара, Ӏецна боккхуш ма бац иза. Дуьнен чохь волчу замангахь ахь бахьанаш леладар бахьана долуш, хьо хьеставалар бахьана долуш боккхуш бу хьуна и кхаъ. Сийлахьчу АллахӀ Дала вешан дӀакхелхачу замангахь АллахӀ Делан пурбанца оцу малайкаша ялсаманенца кхаьънаш богӀийла вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. АллахӀна хьалха дӀахӀуьттур долуш ду вай, цхьа а шеко йоцуш, АллахӀа хӀоранге а вайна, хӀоранна а юккъехь цхьа а толмаж воцуш, я малик, я пайхамар воцуш, хӀоранге а шега барт хоттур болуш бу вай. Вай дина хила долуш дикий, гӀо, кӀезгниг, дукха дерг, къайлаха динарг, ша дерриге а вай вешан тептарш тӀехь долуш. ТӀаккха оцу АллахӀна хьалха жоп дала дезаш ду вай. «ونضع الموازين القسط ليوم القيامة». Оцу къематдийнахь ша нийсонан терза хӀоттор ду боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Хьан дикий Ӏамал цхьана агӀо йохкуш, хьан къинош цхьана агӀо дохкуш, нийсонан терза хӀоттор ду ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «فلا تظلم نفس شيئا», оцу дийнахь цхьана а дегӀан зулам дийр ма дац ша, цуьнан Ӏамал эшийна а, цхьана а агӀо цуьнан зе дийр ма дац ша, «وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين». Мел кӀеззиг хӀума и далахь а, мел кӀеззиг хӀума и далахь а, иза хьадалор ма ду ша, эцу терзан тӀе а дуьллур ма ду ша, цуьнца ша бекхам бийр ма бу боху везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, вай декхар хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀан муьтӀахь хиларехь садовлар, АллахӀан хаза хин долуш долу Ӏибадаташ дар, тӀера дӀа ца хадар, и цхьа собар деза вайна, АллахӀ Дела реза воцу хила долуш долу белхаша Ӏаддита вай догӀмаш совцо цхьа собар деза-кх вайна. И ши собар вай вовшах кхетий, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала шен боккха хила болуш болу къинхетам бийр ма бу вайх, вай догӀмаш жоьжахатин кӀелхьардахарций АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дийр ма ду вай. «ولسوف يعطيك ربك فترضى». АллахӀ Дала шен элчане аьлла хӀара, делахь а хӀора ялсамане лоьхуш хила волуш волчуьнга ду хӀара къамел. ХӀара аят. АллахӀ Дала боху: «ولسوف يعطيك ربك فترضى». Оцу эхартахь ша цхьа даккхий ниӀматаш лур ма ду хьуна, хьо реза хир ма ву хьуна, ша хьайна делла хила долуш долу даккхийчу ниӀматашна боху, бусалба вежарий, сийлахьчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен боккха хила болуш болу къинхетам бойла вай. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Дела хьакъ ма ду, АллахӀ Дела цхьаъ вар, цул тӀаьхьа ийманаш чӀагӀдар нагахь санна, вешан дӀакхелхачу замангахь оцу малайкаша вайн кхаьънаш баха лаьий, и ши болх вовшахтоха безаш бу-кх вай, сийлахьчу АллахӀ Дала дуьззина хила долуш долу ийманаш лойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.